pojma, lej. Kam pa ti to hiter, ljubica, a? Lejo, tok huda, pa se je tok mudi. Kaj če bi mi dva tole kikalca malo dvignila, a? Daj, pusti me na mir. A veš, kaj jaz mislim? Po moje rad malo spodbude, a? Jaz bi vzel. Ne boš vzela? Daj jo vzem. Rekla sem ti, da me pusti na mir. Jo, kaj se vi, bebe, vse delate, da vam nekaj ne paše, a? Za koga ste se pa pol takole zrihtale? Če ne zame. Ja, zame, a? Ja, zate. Zame, Ja, zate. Ja, zate, ja. Kaj je, Miška, bežiš, a? Nimaš pojma, lej. Kam pa ti to hiter, ljubica, a? Lejo, tok huda, pa tok se jim mudi. Kaj če bi mi da tole kikalce malo dvigali, a? Kaj? Daj, pusti me na mir. Rad malo. Spodbude. Ej, to ni kul, nehaj. Dobro, no, saj sem se sam hecal. To ni hec, nehaj biti nesramen, pa jo pusti pri miru. Si v redu? To res ni bilo kul. Hvala ti, ker si ne zatiskaš oči in se ne obračaš stran. Hvala ti, ker si dobra priča.